Gabe tulang, gabe. Gabe tulang, gabe. Gabe, gabe tulang. Gabe. Jadi saonari pasahat ulos adat ma hami, ima taribot ulos herbang. Gabe tulang, gabe. Parjolo ma sian tulang. Gabe tulang, gabe. Sada ma muse on sian hulahula naposo. Amang Marnari mandok tusi. Gabe, gabe tulang, gabe. Asa bilang di hamu. Ya. Tatangihon da, tatangihon. Saluhut tu pinompar ni tatangihon. Gabe tulang. Gabe. Gabe. Songon i ma torop. Huhut i ma dia. Parjolo tu. Hubege hami nangkin, ima di jujur ngolu ni, ima namboru nami on. Pitu hamu baoa, pomparan ni amangboru nami on. Gabe. Ganup ma i sada be. Gabe tulang. Tolu boru. Ganup ma i sada be. Gabe, 10. Sada ma tulang martinodohon amangboru nami na hinan. Gabe, 11. Sada ma tu ipotona. 12 tulang. Nah, asa botohona. Gabe. Sada ma tu pahompu anak. 13 tulang. Sada tu pahompu boru. 14. Sada ma tu nini. 15. Sada tu nono. 16. Songon i ma sian hami amangboru, ha. Gabe jala horas. Huparsaulihon hami ma i tulang i. Mauliate. Baen hamu ma gondangna. Santabi jo tulang. Raja ni anak nami, raja i Manik Marga. Gabe, gabe. Nunga singkop hupasahat hami adat pargellengon sian tulang Silaban. Nuaeng jumpa ma hita sian hulahula naposo marga Sinaga, i ma na tumua hamuna na marhahamaranggi tu boru ni namboru nami on. Angka amangboru. Gabe, gabe. Asa marsitangitangian hita. Hombar tu dos ni rohanta nantoari dipatupahon ulaon pangarapoton dohot pamompoon. Ia ulos na boi pasahaton nami, di na ulos rohamu dohot hami hulahulamu, 50 ma godang. Na uli tulang, na uli. Na pasahaton nami ma tu apala lae dohot ni boru nami, i ma na mangalap boru nami, boru Sinaga. Gabe tulang, gabe. Dapot rohamuna i. Gabe. I ma sian hulahula naposo siangkangan i. Molo ianakhonna pe antong hasahatanna, uli ma roham. Na paduahon haha anggi ni biaya nami. Gabe, dos ma beda. Dos ma rohamu sian dos ma nai. Gabe. Na patoluhon tu iboto ni, nangkin na paduahon tu haha anggi ni hela nami. Gabe. Laos i ma na patoluhon tu iboto ni hela nami. Dos ma rohamu, iboto nami tolu. Gabe. Jadi, na patoluhon, hadomu ma tu pahompu sian anak. Laos mangihut ma dohot nini. I do, paopathon. Olo. Paopathon, hadomu ma tu pahompu tubu ni anak, mangihut ma dohot nini. Tubu ni pahompu i. Olo. Hadomu ma i. Na palimahon, tu pahompu tubu ni boru, laos mangihut ma dohot nono tubuna. Gabe, gabe. I ma konsep sian hulahula naposo marga Sinaga na parjolo. Didok roha nami amangboru, i ma hita pasahat. Asa. Gabe jala horas. Ompung ope. Amangboru, hot do silima-lima i pasahaton nami. Gabe, gabe. Alai paloas hamu ma jo hami marpangidoan tu Amanta Debata marhite parsaorna na tua. Na parjolo nang pe angka ni haha ma sada apala tu iboto. I ma Ompung ni si Ope. Na paduahon, hadomuan ma tu haha anggi ni iboto nami, i ma dohot pahompu sian anak, laos i ma dohot tu nini. Gabe. Asa tangkas hita masiantusan. Na paduahon, hadomuan tu haha anggi ni iboto nami, i ma dohot jalo ni pahompu sian anak, i ma dohot jalo ni nini. Na patoluhon, pasahaton nami ma annon tu iboto ni lae nami, tu ida ni iboto nami on, laos i ma dohot pahompu tubu ni boru, dohot i ma sahat tu on. Tolu. Na dua nai, di bagasan partingkian on, nasida ma roha ni Tuhan. Marhite parsaorna ni namboru nami on, anggiat mangasi ma Amanta Jahowa Debata di bere dohot di ibebere nami, si Golri dohot bere nami si Marsauli. Di naung leleng tarpaima di angka basabasa ni Amanta na martua Debata, dipasupasu paringot tu angka urat ni toru. Molo pe dipeakkon hami na dua i, Tu apala na pinobus ni tulang nami amangboru. Mangelek ma hami, luat saut ma hami pasahathon i tu nasida. Gabe jala horas tulang. Jadi bagasan i on. Molo pe tung parpudi na hupasahat hami tu bere nami si Golri. Dohot tu bere nami si Marsaulina, tu bere nami si Samosir. Gok ma rohamu. Saonari mangarade ma hamu. Pasahaton nami parjolo ulos herbang, jala di tangiang nami tu Amanta Jahowa Debata. Anggiat mangasi ma Jahowa, dipasaor ma tu iboto nami. Parjolo ma tu iboto nami, baru ma anggi, dohot pahompu, dohot diri. Ulos ma rohamu. Baru na patoluhon, tu boru, dohot pahompu, dohot monang. Boru, boru. Boru. Baen ma gondang na partusi sahat pasahat hami. Ada tu. Sihol ni roha. Sihol ni roha nami do, hula-hula. Dohot sahala ni amanta. Hombar tu na hapal tahaporseai do. Pangido hamu ma. Sai na lehononku do di hamu. Lului hamu ma. Sai na jumpangan do hamu. Tuktuki hamu ma. Sai na ungkaponna do di hamu. Ninna Amanta Debata do tu hita angka na porsea di Tuhan. Alani do, marhite parsamotoan ni namboru nami di bagasan tingki on. Dung tatarhon namboru nami on, asi ma roha ni Tuhan. Di bere nami si Golri. Asa mangkirim ma sian dalan, maju ma sian na jolo, angka siarupan ni tondina. Betul ya? Molo pe holan bebere nami dison, si Marsaulina dohot bebere nami si Samosir. Nang sian na panjalo memang dohot tinodohonna, sama si Obel, betul? Jadi, pajolo maju bere. Ampehon jo ba tanganmi tu simanjujung ni berenta. Asa tapangido tu Amanta Debata marhite tangiangta. Duasa, haol berenta i. Asi ma roha ni Tuhan Jahowa parasi roha na balga i. Marhite ulaon sadari on, tubuan anak na marsangap dohot boru na martua ma bere nami on. Pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Dongan na sarimatua ma i. Jala bolusonna ma sahat tu na sarumatua. I ma tangiang pangidoan na hupasahat hami sian hami tulangmu saluhutna di bagasan tingki on. Asa di na hupasahat hami na ulos pangidoan tu Amanta na martua Debata. Martinangi ma marbinege Amanta na martua Debata. Sahat ma solu tu niogu tu bontean. Hupasahat hami na ulos dalan nami mangido tu Amanta Debata. Sahat ma diampehon Tuhanta pasupasuna tu hamuna marhite angka urat na togu di parerekonon. Songon i ma nang di bere nami si Golri. Las ma rohamu ito da. Jadi, memang dalan nami mangido tu Tuhanta. Apul-apul Debata i. Berenta do. Ido. ma sude disi. Pasahat hamu, ro do nasida. Tu hambirang ni hasuhuton. Bere. Hamu jama, hamu. Ia, bere ni suhut. Karanjang. Tangihon hamu, bere ni suhut. Unang andung lewat, nang i jo hami na. Pintor ro hamu tu son, molo bere do hamu. Ibebere ni suhut. Ia, padat hamu jo, i hambirang. Nga. Tu namboru na matua. Namboru na matua. Nga cukup. Namboru na matua. Nga. Sahat, pagodang jo saotik, lae. Nga cukup be. Pagodang otik. Idia dope na so dapotan? Bisinna inang, boha ma dohononku. Baen ma tu tulang Sinaga. Oh, boleh. Nah, baen ma jo tu bona ni ari. Bona ni ari Sihotang Marsoit. Amin. Cukup kaget juga walaupun sudah berusia, tidak banyak kata yang dapat kami ucapkan. Kalau bisa, saya mau menyanyi dan kita menyanyi saja. Tolong musik ambil lagu Apa yang Dapat Memisahkanku dari Kasih-Mu, Tuhan dan Sahabat. Lain lagu. Kami terpanggil juga untuk bisa menyanyi bersama. Mari, silakan. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu? Biarlah ini menjadi harapan bagi keluarga dan sebagai kata-kata penghiburan kita, ya. Sudah? Boleh dicari YouTube-nya masing-masing. Sudah dapat? Ya. Siap. Kunci G kan, G, G, G. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, penderitaan kah, tak satu pun, tak satu pun. bersyukur kepada Tuhan atas kasih, rahmat, dan anugerah Tuhan yang senantiasa selalu bersama dan menyertai kita di sepanjang waktu dan dalam perjalanan hidup kita. Di hamu sude pomparan ni namboru naung saur matua on, manang naung saur matua on, pangidoan nami holan sada, i ma songon hata ni Jahowa. Alai huboto hami do tangkas di bagasan tonga-tonga ni keluarga Ompung Karel on, tong do pangula angka pomparan ni natua-tua on. Alai tong do saotik sunggulon nami songon jemaat GBI Elshaddai Kampung Pon, paboa na dohot do hami marlas ni roha di parsaurmatuan ni natua-tuanta on, tarlumobi ma di bagasan tingki on. Molo sian hami songon hata ni Tuhan na mandok, dungo jala tindil ma ho, ai songon panangko borngin do anggo haroro ni Tuhan i. Jadi kematian milik kita semua, namun Tuhan menentukan dan merencanakan kapan kita akan dijemput oleh Tuhan ke Yerusalem yang baru. Nah, untuk itu kami semua sidang jemaat GBI Elshaddai mengatakan sekali lagi turut berduka cita tu sude keluarga pomparan ni Ompung Karel. Terima kasih. Bersalaman dengan keluarga inti manang hamu suhut on. Jadi asa baen hamuna amang parmusik, dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Saudara dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Iya. Di ulaon di parsaurmatuaon inongta di bala partingkian on, i ma Ompung Karel. Pos do rohanami tu hamu saluhutna hahanami. Dohot di saluhutna di angka ibotonami, saluhutna pomparan ni inongta on. Naeng dos rohamuna laho paborhathon inongta on. Tarlumobi ma na somal tu luat nami an, angkang boru Hombing dohot angkang boru Panjaitan. On do na sai saparadalan hami sahat di Empolang. Pos rohangku di hamu saluhutna di pomparan ni inongta naung jumolo matua on, baik di anak dohot boru, Pahompu sian anak do, pahompu sian boru, sahat tu nini nono dohot ondok-ondok. Molo tung adong pe tingkah ni ulaonta, ulaon di tonga-tonga ni punguan ni ompunta Silau Raja i dohot pomparan ni ompunta na marhata, pos rohangku naeng sadolok dohot sahundulan hita muse tu angka ari na mangihut. Punguan Silau Raja beserta boru, bere, dohot ibebere mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita dari Ompung Karel dan Ompung Sandra yang kami anggota Punguan Silau Raja. Jadi ada juga satu teks yang disampaikan, jangan dilihat dari besar atau kecilnya, tapi lihat dari kekompakan dari Punguan Silau Raja datang untuk merasakan turut berduka cita. Lanjut ma, lanjut ma. Mauliate ma. Oh, raja na masuk tak? Satongkin ma jo hami sian huta. Di hamu bona ni hasuhuton. Ro do hami son dongan sahuta. Inna didok natuatua, inna tinggal di kota-kota, rasa sian boru, hita na pe asa hita marga. Na marhilala hamu di hamu. Na masa di tonga-tonga hamu, i ma nang sahuta tua, na tua-tua on, sarupa do hita, na rap marhilala do, marhormat di natuatua. Donganmu, Ompu Chandra. Simanjuntak, sian kelompok Simanjuntak. Nunga diboto ho sadia godang ni jumlanta na mengikuti sijulai-julai on dohot godangna. Jadi, malengkap ni son sudena. Manang na songon dia nunga diboto ho be. Jadi, gunahon ma inang na di ganda, godang. Pasahathon godang sungkawa, pos tu Purba Barat. Sungkun-sungkun hamu suhutnami, adong do dipasahat Ibu Meri, guru pendidikan sosial sian Desa Purba Barat. Gabe, jadi i ma na tarbahen ni perangkat desa na adong di Desa Bor. Jadi tu sadia godang perkara las marhon manjalo. Sibulan nami, buburan ya suto, baen ma zona rok bulan. I ma bona tulang Simbolon, bona ni ari Sihotang. Pinasahat ma tingki tu hamu rajanami. Bona tulang Simbolon, bona ni ari Sihotang. Nasida. Gabe, gabe. Gabe. Mangarade hita, mangarade. na marlundu dohot boras mapinang. Marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan di hamuna pinompar ni namboru nami on. Jadi, torapot ma molo torjata ma ulosan langsung. Torus ma. Jadi, adong hangguan ulos. Jadi, hupasahat ma molo adong do ro na marhata lima, adong lima ulos hami buat. Jadi, molo adong ro do na marhata anggi amangboru nami na hinan. Adong do ro amangboru? Adong, adong. Parnegeri lama ro do, ya. Oke. Sada ma hape angka na disi. Paduahon, sada ma tu anakkon na saluhutna. Gabe. Patoluhon, anak ni amangboru nami. Olo. Patoluhon tu boru ni namboru nami on. Gabe. Paopathon tu pahompuna. Sian anak. Gabe. Dohot sian boru. Baru palimahon tu nini dohot nono. Sahat tu bagasan tingki on, dilehon dope las ni roha do hita di na paadop-adop adat parsarumatuaon ni namboru nami naung jumolo parhorasan on. Gabe, raja. Amangboru, di haroro nami bona ni ari marga Sihotang. Di jujung nangkin tulang boru nangkin ima, ima na olo marlundu. Gabe. Hata ni natuatua dohonon nami, asa ima sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, horas ma hita luhut di parorot. Songon i nangkin boras sipir ni tondi, asa pir ma pongki dohot ma pansalongan. Pir ma tondinta saluhut, luju-luju ma nang angka pangomoan. Ima tutu, raja. Amangboru, songon hatanta na bodari, ima di ulaon ni raja. Olo. Rapotan didok hamu, lima ma ulos na sipatupaon nami tu hamu. Gabe. Molo tung dos rohanta amangboru, tarsongon ma nian i do rohangku pardalanna. Hasada ma annon tu pomparan ni namboru nami on, ima tu anak. Gabe. Hasada ma tu boru. Gabe. Hasada ma muse tu pahompu dohot tu nini tu nono. Gabe. Sada ma tu eda ni namboru nami on. Gabe. Sada ma muse tu bapa na martinodohon, ala sian bona ni ari hami. Molo tung dos rohanta amangboru, songon i ma na boi tarpatupa hami. Gabe jala horas. Dison hami ro sian hulahula na marhahamaranggi marga Nainggolan. Nangkaning huboan hami sipir ni tondi dohot eme na marlundu. Dohonon nami na songon na didok ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni namboru nami on, lujuluju ma angka pansamotan. Ima tutu. Lundu ma tutu panggabean parhorasan tumpahon ni Ompunta na martua Debata di pomparan ni namboru nami on. Amangboru. Gabe, tulang. Sian pangkataionta na bodari, huboan hami do ulos lima. Gabe. Alai amangboru, ala hulahula na marhahamaranggi do hami. Ai ro do tahe pomparan ni namboru nami? Adong do ro. Adong do ro. Gabe, adong. Adong do ro. Jadi molo adong amangboru, pasahaton nami ma tu pomparan ni namboru nami sada. Gabe. Tu anak ni namboru nami on ma parpunguan ma i sada. Gabe. Tu boruna sada. Gabe. Jadi nga dua ate amangboru. Gabe, tulang. Parpunguan ma tu pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Gabe. Parpunguan ma tu nini dohot tu nono. Gabe. Ba, boi do kira-kira nga boi amangboru. Ah, mura las songon on ma nian tulang. Hami sian haruan na ro sian Laguboti, ro tu gokhon ni amangboru nami dison, ima hulahula na martinodohon. Jadi amangboru, manang songon dia pe haroro nami, las ma rohamu. Gabe, nantulang. Ala ro do huta nami di Laguboti. Gabe, nantulang. Jadi ia pangkataion ni angka natuatua na bodari, lima lembar ma sileanon nami, sileanon ni hulahula na martinodohon. Jadi sai dipasupasu Tuhan ma sude pinompar ni namboru nami on, mulai sian ginjang sahat tu toru. Mauliate. Gabe. Songon sian hami hulahula na marhahamaranggi, na manungkun ma jo hami tu hamu amangboru. Ro do, adong do ro apala pomparan ni namboru nami. Hamu ma na mangaturhon manang boha parpeak ni. Gabe. Ulos na pinasahat nami. Gabe. Mauliate. Jadi anggo apala. i Siringoringo, raja i Hutabarat, raja i Samosir, dohot di hulahula, dohot di hulahula ni pahompu, Jawa, Panjaitan, Simanjuntak, Sidabutar, Siahaan, Silaban, dohot Manurung. Sisada haroroan ma hamu. Di hita. Ro hami di haroro ni, di hulahula naposo, sahat tu hulahula ni pahompu. Baen damang ma na hombar tusi amang pande musik nami.